Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kallarik patsa killapi tukuy mashipanikunata napashkawan kallarinchikmi riksichinkapak shukti shukti ayllu llaktakunapi prefectura marka ukumanta yanapashkakunata alli shamushkata charipankichik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Pasashka sasi killapi consejeros provincial rural ishki wata llankaykunatami paktachirka kay Cámara Provincial ukupi. Shuk shinalla Cotopaxi markapi yuyashpa llankashpa shamushkanchik nirkami mashi Guillermo Herrera. Todo se ha hecho en bien de la provincia, ¿no? Porque no ha habido aquí obstáculos políticos, nada de eso. Hemos trabajado, puesto la camiseta, lo que es la de la provincia de Cotopaxi, y se ha venido apoyando en todo al señor prefecto como debe ser, porque el señor prefecto necesita el apoyo de todos los consejeros para poder él también hacer las obras y salir adelante con las obras acá en el Consejo Provincial. Kunanka mushuk consejeros provinciales kunatami charinchik, kanchis mashikunami Consejo Nacional Electoral manta akllashka kashka. Ñukanchikpi confiashkamanta yupaychanchik nirkami mashi Luis Gualberto Pincha, mushuk consejero. Gracias por el apoyo, compañeros presidentes de los 33 gobiernos parroquiales. Como consejeros estaremos en la Cámara Provincial para planificar, organizar lo que es las parroquias. Nosotros somos delegados de los 33 gobiernos parroquiales. Invitarles también al señor prefecto a sentar y planificar. Mushuk consejeros kunaka kanmi Luis Gualberto Pincha Toacaso kitillimanta, Miguel Ángel Guamaní Canchagua kitillimanta, Nelson Rodríguez Changoluisa Palo Quemado kitillimanta, Héctor Gonzalo Guamán Pilalo kitillimanta, Jorge Luis Corrales Guasaganda kitillimanta, Mario Leo Vigilio Mora Panzaleo kitillimanta, Segundo Gerardo Serrano Pinchopata kitillimanta. Tukuykuna shuk shinalla wankurishpa llankashpa katishun nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. El gato miau, el gato miau, el gato miau, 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 miau. Kasnashina Gobierno Provincial marka kamachik, shinallatak Fundación Plan Internacional ukumanta, talleres de capacitación Cuerpo Cuerpito Mío, nishkakunawan llankashpa katimunmi uchilla ayllu llakta Unión y Trabajo, Mulaló kitipi. Mashi Duval Muñoz nirkami autoestima kunapi llankashpa katimushkanchik nishpami riksichirka. Siempre estamos insistiendo en el tema de autoestima, de que todos podemos, tenemos capacidades, muchas las veces no se da las oportunidades. Yo creo que este tipo de talleres es muy importante, es una oportunidad para sacar a relucir todos sus conocimientos, aptitudes, capacidades que tienen los niños, niñas y adolescentes, muchas de las veces guardados porque son tímidos, pero esto les sirve para resaltar todos esos conocimientos. Kay llankaykunaka allimi kan, wawakuna paykunapa kawsayta riksishpa richun, ama panta ñankunapi katichun nirkami mashi David Gutiérrez kay kitillita pushak. Se conoce pues de ahora, digamos, de problemática de la sexualidad, ¿no es cierto? En donde, digamos, las niñas embarazadas, jóvenes, digamos, que sin responsabilidades, digamos, llegan a ser papaces. Entonces eso, digamos, es importante que ellos vayan conociendo y vayan, digamos, razonando, ¿no?, sobre esta responsabilidad, digamos, de la sexualidad. Shinallata kay yachana wasipi yachachik pani Laura Cuyo, yupaycharkami pushak mashikunata kay yachana wasita rikushkamanta, ñukanchik yachana ukukunapipash riksichishpami katinchik kay yuyaykunamanta, ashtawan may instituciones ukumanta kashna yuyarishpaka may sumakmi rikurin nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. 11.000 dólares pankakunawan tukuchirkami Prefectura marka kamachik 12 kilómetros lastrados, shinallatak adoquinados ñankunatak, ayllu llakta Chuasillipi, Pilaló kitillipi. Prefectura marka pankakunawanmi kay llankaykunata tukuchishpa sakinchik nishpami riksichirka mashi prefecto. Así que qué grato de entregar esta obra para la gente de Chuasillí. A lo mejor no todos los días pasarán aquí, seguramente viven en Latacunga, en Quito, en Ambato, seguramente año una vez vienen, pero valoren eso, eso es su tierra, donde nacieron, donde producen, donde fomenta la unidad productiva, y eso es lo que tienen en este momento aquí en Chuasillí. Shinallata prefectura ukumanta 1.2 kilómetros asfaltado ñankunata chaskichirkami 11 de noviembre Cristo Rey ayllu llaktapi. Ayllukunaka mashna kushilla sakirinchik nirkakunami. Imakunata rurashkamanta kashnami riksichirka mashi William Calucho. La vía consta de 1 kilómetro 56. Frank, la vía tiene una base, tiene una subbase, la base que consta de 30 centímetros, la subbase de 20, un espesor de 2 pulgadas de asfalto, el ancho de la vía es de 7.20, como ustedes pueden apreciarlo, tiene señalización vertical, horizontal, también tiene lo que son líneas cebras y simuladores de velocidad para lo que es la protección de los transeúntes, más que todo porque al realizar ya la vía, ustedes como ven, los vehículos ya corren y con eso hicimos los simuladores de velocidad para evitar cualquier peligro o accidente que se pueda ocasionar. Beneficio es muchísimo para aquí, más que todo para la gente de aquí del sector rural, porque la gente rural es lo que camina, ve estas obras excelentemente que están. Kay llankaykunapi tukuchishkami 272 mil dólares pankakunata, mashi prefecto antawa pushak mashikunata nirkami, precaucionkunawan apachun, mana llakikunata rikushun ninchi nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura Marka Kamachi Pujilí Kiti, Angamarca Kitilli maquinaria hillaykuna ñan llankaykunawan kallarirkami uchilla ayllu llakta Jimmy Angamarca Kitillipi 18 kilómetros kunatami llankanka 2000 ayllukunamanmi kay llankaykunaka paktanka. Mashi Osvaldo Guamán Gat parroquial Angamarca Kitillita pushak kashnashinami riksichirka. Convenio firmashkanchik mashi prefecto y municipio de Pujilí y junta parroquial. Firmashkanchik kay vía de Jimilivita llankankapak. Mashi prefecto churan excavadora y ñukanchik churanchik ñukanchik maquinariakuna charinchik chaykunawan llankajunchik. Beneficiarios kan Jimilivi Bajo, Jimilivi Alto, Ramos Playa, Funtsazo, Lechipata, Cochatuco. Chay ayllu llaktakuna beneficia kan, más o menos aproximadamente 1000 familias beneficiarios tiyan chay vía. Ayllukunaka punta watamanta kay muskuykunawan shamushkanchik, kunan ña kay hillaykunata kaypi rikushpa kushilla kanchik nirkami. Gracias a las autoridades queremos nosotros la retroexcavadora que está aquí, el tractor que tenemos ya más adelante, a nuestra comunidad que hemos sufrido muchos años. Verá, Jimiliví, cientos por cientos de años produce frijol, mora y ganadería. Y tenemos caña para panela, trago, usted sabe que esas cosas, ¿no? Entonces nosotros hemos necesitado y hemos pedido el apoyo a las nuestras autoridades de las ciudades para llevar a nuestras comunidades. La verdad que eso necesitamos, un carretero. Mashi Edín Flores, Prefectura Ukupi yanapak nirkami, ñami ña 7 kilómetros kunata llankashpa shamushkanchik, kunanka yapa anchuyachishpa sakinkapak, shinallatak 11 kilómetros kunata paskashpa sakinkapak kallarinchik nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura ukumanta más de medio millones de dólares pankakunawan llankashpa katimunmi, tanque reservorios kunata rurashpa San Juan Pujilí kitipi, kayka 450 ayllukunamanmi beneficianka, shinallata 370 hectáreas allpakunata hichankapak, kay llankaykunamanta mashi Juan Estrada kashnashinami riksichirka. Los dos reservorios ya están constituidos, lo que falta es el recubrimiento con geomembrana para culminar los trabajos en estos reservorios. Y en el tercer reservorio se está trabajando en la formación de este reservorio con maquinaria pesada. Yo diría que esto hasta principios, hasta los primeros meses del 2017 se culminará. La tubería principal ya está colocada. Y muy bueno que se ha visto, ¿no? Pero sí nos ha demandado tiempo, ya que se hizo un muro de gavión muy importante porque para cambiarle de sentido al río se hizo este gavionado para evitar cualquier daño que se suscite con las escorrentías de agua que pasa en este sector, que no haga daño a los tres reservorios grandes que constituyen este proyecto. Kunankama ñami ña ishki tanque reservorios kunata rurashka, ña kutishukta rurashpa katimunmi. Kay tanquekunapika kuchayanmi 3000 metros cúbicos yaku, ashtawan muro llankaykunata wichiyachishpa katinkapak, shamuk watakuna ñukanchik wawakuna ama yaku illak pasachun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Alli samarita charipankichik, Prefectura Marka Kamachik ukumanta, kaykamallami willaykunata riksichishkanchik, shamuk kanchis ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, Nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.